E questa è la cresta dove c'è sa conca isteddata. Questa è sa conca isteddata. Eccoci qua.